Niin, jutsi me. Hyppäkä mää peale. Tänään on plusgraadit. 1-2 graadi plussi. Kellon kahden paikku. Mutta kennen vei. Tänään on imeä kompel. Suhteelliset selki taivas. Kuu paistab sealt. Aga kõik lumi on, näete. Latvadelt on läinud. Aga mõnus siuke tasane tuul on. Vahepeal tuleb tuuleiil ja siis läheb jälle vaiksemaks. Ja täna on linnulaulu on rohkem metsas. Sellist seletamatut rahu või vaikuse tunnet. Mis on huvitav. Ipe, kas sa oled nõus? Ipe, sulle meeldib mäe peal käia? Ma arvan, et ikka meeldib. Kuule, ärme teeme intervjuu lähemalt. Küsimus. Kas teile meeldib jää peal käia? Teile meeldib, et siin on erinevad lõhnad, jah? Kuule. Antke intervjuu palun. Mis huvitavat informatsioonid te saate? Me ei tea ju. Võir kuule. Ipe. Ei no, mis? Ei ole vaja seda ammustada igaks. Kuule, see... Kasukas on tagur pidi seal. Õnne. Või, seal on sitt, ei seda ei ole vaja inna uusta. Mäe peal olemisel on mingisugune oma võlu. Mis sina arvad, Ipe? On või? Mingi võlu? Kuule, lähme nüüd edasi või? Ipe! Kuule! Täna on päris libe igal pool. Metsas muidugi nii libe ei ole, aga kui oleks olemas salvokelk, Ipe, või minisuusad plastikust, oi just siis saksid praegu hoo. Sellise ilmaga lippab niimoodi, et võtta ringi peal tegema. Ipe keeles ümber minu. Jaa, tuttavad puud Ipe on, jah. Suusataja tippe on seal. Kujutad see pilti. Mis lõhnad on? Mingi väike hirm on sees, sest et saba. Saba on... mitte... saba on jalgi vahel, mitte rõngas. Kui sa nüüd siia sittuga tahad, sa võisid natukene astuda paar sammu siia poole. Jah? Palun. Seal muide, kus sa oled, on teiste inimeste mingi kollane vedelik. Lähme siit edasi. Jälle on hüppe hämming, et kuidas kedagi ei ole. On nii või? Mis jama on kohe? Kus kõik on? Oskad sa pakkuda?
karm sassis sul tuule su korva sassi. On või? No lähme edasi. Lähme jah. See on veel keegi inimene kaugema. Siit poolt tippa tule. Ja päike läheb mõnusalt vaikselt jälle. No näete, poole puude peal on. Varsti. Siuke mõnus. Oi, kus mulle meeldib siuke väikse loojangu algus. Tal on mingi võlu. Mingi võlu on. Sellel algusel. Suusataja mõtsas. Praegu on teed libedad. Praegu ma kujutan ette, kuidas suus klippab. No nii kõrva. Siin on jää pealt rada. Näe siin. See oli põhimägi, kust lapsena sai alla tuldud. Suusad, suuskade ja kelkudega, seal on üks väike üpekas ka keskel. Ja siis said sõita, kas vasakult või paremalt või pidid roolima ennast, kas jalgade või kätega, kui sa olid eriti kava mees ja sa oli roolikelk. Siis oli võimalik rooli keelata. Oi, kus sead sai jao. Kõvemad mehed sõitsid veel sealt äärest alla, kui said puude vahelt läbi vahepeal. Vastu puud ei sõitnud. Väge. No nii koel. Oled nõus või? Hippe kuule. Näed, see sama, mida ma siin üks päev näitasin. See männi oks on nüüd täiesti lumest puhas. Eile me ei saanud päikest peale. Täna saame. Võimas. Tunnete, päike on võimas. Ja ilus ka. Siis on äge, kui läheb vahepeal natuke eemale. Siis vaatad siit. Oo, lahe tuule eil. Mõnus. On nii peab. Karva sassi ilust. No äge no. Lihtsalt võimas. No seal metsa peal on see päike. Oho, mingi hääl oli hibe, kuulsid metsas. Keegi võilgas. No nüüd lähme edasi. Nii palju nuusutamise rõõmu on nippe või? Suusataja. Ja vaata, kuidas tulime. Olime seal mäe peal. Tegime üks veerantunni ringi. Ja vaata, kus päike on juba üleval veerandi peal, kolm veerandi peal puude rattades. Kiire värk küll. 15 minutiga või nii. Päris huvitav. Kuidas praegu see liikumine käib. Siin on üks väike mägi. Siin saab ka sõita aegadalt.
No ja nüüd ipä, kuidas? Aha, nüüd on koduigatsus või? Niimoodi praegu, kui tõmme oli. Aha, puu juurde. No, spetsialist, lähme edasi. Tee taga karjääridest esimeste karjääridini. Muidugi, mine mine. Näita teed. Ja esimesed karjäärid. Või noh karjäär. Ja esimene karjäär. Jõhkrad kõrkjaid. Taga uued majad kõrkivad sinna. Ja päike. Näed, siit on üle teistmoodi päike. Päris äge. Täna tulime siit radapidi. Nagu nooda kõlk radapidi ja radapidi. Kuidas on, Ipe? Täna on olnud selline pikk ja rahulik jalutuskäik, jah?